Liyaqhuba ityala ngakwabo batyholwa ngokurhwaphiliza imali ngelixa kungcwatywa owayesakuba ngumongameli weli uNelson Mandela kwiNkundla ePhakamileyo yaseBhisho eMpuma Koloni. Abamangalelwa abalishumi elinesibini baquka owayesakuba ngumphathiswa wezempilo uSindiswa Gomba, ilungu le-NCOP uzukiswa Ncitha, usihlalo we-ANC kwingingqi uPhumlani Mkolo kunye noluleka Simon-Ndzele owayesakuba ngusomlomo weBuffalo City. Bajongene nezityholo ezimayelana nokurhwaphiliza imali ebalelwa kwi-10 million rands eyayanyaniswa nesikhumbuzo kunye nomngcwabo kaBawo uMandela ngo-2013. Fumana iinkcukacha ezithe vetshe malunga noku masiye kwintatheli yethu Abongile Yantyisi nekule nkundla ngoku sithethayo. Sikwamkele Abongile, khawusixelele banzi ngelityala nokuba kumanxa sindawoni ngoku. Lisa, sibulise kuwe nakubaphulaphuli emakhaya. Namhlanje Lisa bekufakwe isicelo sento kuthiwa igaba labakhumsha kuthiwa i-separation of trial. Nalapho umbuso into ayikhabayo leyo bathi le tyala lizokuchitha ixesha ubana ingavunyelwa yile nkundla ukuba le separation of trial ingaqhubeka. So silindeleke ubana isigwebo sihliswe nge-28 kaFebruwari kulo nyaka sikuwo. Lona ityala Lisa kulindeleke liqale ngomhla we-14th ka-April liyoma nge-17th kaJuni kulo nyaka sikuwo. Kwaye ke Lisa lizokubiza amanqina ayi-54 kodwa kusichubela banzi ndinayo uthethelela igunya abantu lezotshutshiso apha ephondweni uAnnelisa Ngxakani. Sibulise kuwe mama, kutheni nisikhaba nje esisicelo se-separation of trial? Esisicelo siyasikhaba kuba ke i-state alleges into yobana ibiyigroup yabantu lena amagosa kunye ne-business people abaye badibana futhi ke benza ischeme. I-aim yabo ibiyinto yobana mabadefraude umasipala waBuffalo City Municipality, zi-allegations thina esiza nazo ezo. So ke kule count ingu-count 4 umkhanelwa lona umtyholwa lona ucela le application, wenze le application ye-separation of trial, yena ujongene kunye ne-charges eziku-count 4. Kodwa ke kwakulo count 4 bakhona abanye abatyholwa nabo ababandakanyekayo ku-count 4. So sikholera i-argument yethu ithi we will be leading i-evidence ubungqina kwi-trials ezimbini. So izawuba yi-duplication le ndaba kuba ke naphayana kwi-trial lena ebandakanya bonke abanye abatyholwa, we will be leading the same evidence that we will be leading nakulena i-trial ka-accused 10 and 11 lo uzise isicelo sobana makube kwi-separation of trial. So it izawuba yi-duplication, siza waste ixesha lenkundla yamatyala futhi ke ayikho kwi-interest ye-justice londo leyo basenze londo leyo. Okay, ndingaqhawulanga Annelisa, izolo ngoku siphuma enkundleni eMonti umama uSindiswa Gomba lo wayesakuba ngumphathiswa wezempilo apha ephondweni uthe bubuvuvu lamatyala niwabeka ngakuye. Ungaphendula uthini ngalonto? Ke kwathathwa ixesha into yobana iphandwe le case lena, kwacollectwa yonke i-evidence ubungqina ubana ikhona indeed ityala elenzekileyo apha, urhwaphiliza oluyolenzeka kule period yango-2013 ngela xesha kwakusweleke utata Mandela. So thina ke asizanga ukuzowaste ixesha lenkundla, size with i-evidence esinayo esiyicollectileyo, ubungqina esinabo esibusesabuqokelela futhi ke sizabupresenta in front of judge ngexesha le-trial which is from April to June. So sikholelwa into yobana ke i-case yethu istrongo kakhulu futhi ke siyakholelwa into yobana ke sinabo ubungqina abuzawuresulta into yobana kusibe khona isigwebo kule case. Eli xesha nilisikileyo i-11th to i-17th kaJuni, ingaba niqinisekile uba onke aba bantu bazokunikeza ubungqina bozokonela kwelo xesha? It's a period of over 3 months. Siyakholelwa if yonke into ihamba smoothly akuzozisa umhlambi ezinye i-applications while siqhubeka ne-trial nokuxoxa eli tyala. Siyakholelwa we are of the view ukuthi
izawuqhubekeka kakuhle futhi wonke umuntu uzawunikwa an opportunity ubana abeke i-case yakhe azithethelele bonke abafanele. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Lisang lowo ngu-Annelisa Ngxakani nothethela igunya abantu lezotshutshiso apha ephondweni ebesithi ubana bona baliqule baligangatha bakulungele ukuba eli tyala malixoxwe Lisa. Sibambe ngazo zibini kwintatheli yethu abongile yantyisi ngalo ngxelo eseMpuma Koloni eBhisho.